Li her cihekê bên dembaş demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî ser nûçe. Şer û pevçûn derdora bajarê Til Temir navbera Qesedê û çekdarên ser bi Tirkiye ve berdewam in. Hêzên Rûsî li cihê hêzên Amerîkî li bingeha Sirîn li Kobanê bi cî bûn. Beşar El Esed serokê rejêma Sûriyê dibêje 70% ji xelkê bakurê Sûriyê Ereb in. Jens Stoltenberg sekreterê giştî ya NATO dibêje derbarê rojhilatê Feratê nakokî navbera welatên endamên NATO de hene. Dubare silav. Tevî ragihandina agirbestê şer û pevçûn li Rojavayê Kurdistanê navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Artêşa Niştîmanî ya Sûriyê bi pêştevaniya Tirkiye berdewam in. Li gorî jêderna xwecihî ku grûpên çekdar rêya Serêkaniyê û Til Temrê bi temamî kontrol kirine herwiha beşek ji rêya Rodko yan M4 weke tê naskirin li nêzîkî Til Temrê jî kontrol kirine û nêzîkî wî bajarî jî bûne û niha şer û pevçûna giran li gundê Dawdiyê û Erîşe û Qasimiyê û Zergan rû didin. Herwiha hate ragihandin ku îro çekdarekî artêşa rejîmê jî li gundê Minax yê Til Temrê di encama topbarankirinê de hate kuştin û çekdarekî din jî birîndar bû. Piştî ku hêzên Amerîkî ji bingeha Sirîn li bajarê Kobanê vekişiyan hêzên Rûsî li wê bingeha leşkerî bi cî bûn. Televîzyona Zvezda ya Rûsî vîdeoyek belav kir û tê de belavbûna hêzên Rûsî li bingeha Sirîn li bajarê Kobanê tê xuyakirin. Heta weka niha tu lêdanên Rûsya di vê derbarê de nehatine belavkirin û nedane xuyakirin erkê hêzên Rûsî li bingeha Sirîn wê çi bê. Ji bo zanîna dawîn pêşveçûnên ser erdê li bajarê Til Temrê ez ê berê xwe bidime nûçegihanê Arkê Dara Ebdû ku ji bajarê Hesekê li gel min e. Dara dem baş, çi zanyariyên nû li cem te hene şer û pevçûn di çi astekî de ne, kîja em bêjin grûpên çekdar çi deverên nû kontrol kirine û yan jî qesedê çi deverên nû rizgar kirine ji wan. Belê. Bi rastî yanî ji do bi şev heta anha şer yanî em karin bêjin heta astekê wek muteqeta bû hindik hindik bûn. Ne ne wiqa gûr bû lê yanî pêşketin ji hêla grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve heye wek em bêjin yanî gundê Qasimiyê dest xwe xistine gundên nuh wek Leylan yanî ev hinekî nuh destê wan de ne. Em dikarin bêjin hêjmarek baş gund destê wan de hene û yanî a giringtir ez dikarim bêjim yanî ji ji bakur 4 kîlometre nêzîkî Til Temirê bûne. Ya dîtir yanî Qesedê tenê beşdarê vî şerî ema rejîm heta ana beşdar nebûye di vî şerî de. Baş e Dara, ev şerê ku tu behs dikê tê kirin şer û pevçûn navbera Qesede û çekdarên ser bi Tirkiye ve di demekî de ku agirbest hatiye ragihandin û bi serperiştiya Rûsya ye. Rûsya lê dê çi dike madem şer û pevçûn berdewam û agirbest çi wateyek jê re heye li vê derê? Yanî ev grûpên çekdar dixwazin bêhtirîn bi dest xwe xin vê xaka hanê, dixwazin xwe bigihînin bajarê Til Temirê. Wilo tê xuyakirin. A din yanî dixwazin xwe bigihînin riya Zirganê ku ew riya hanê orta Til Temirê û Zirganê qut bikin. Yanî dixwazin bêhtirîn xakê bi destê xwe xin ev grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve. Baş e rijêma Esed çekdarên wê ew çi roleke wan di wan şer û pevçûnan de heye? Beşdariya wê şer tune ye bi rû bi rû bi grûpên çekdar Tirkiyê ve. Tenê dikarim bêjim nuqtanî xwe çêkirine li ser riya riya Tiltemirê heta heta bigê sînorê Tirkiyê heta bigê sînor xeta xeta Zirganê û ji wir ser sînorê Tirkiyê riya Dirbêsiyê û Serê Kaniyê û û riya Dirbêsiyê û Amûdê nuqtanên wek sembolî ser sînor çêkirine. Li bajarê Til Temir nuqta xwanî leşkerî heye dûrî şer li Xêbiş heye bakurî Til Temir bi sê kîlometre. Yanî beşdarbûna wê di vî şerî tune ew nehatî beşdar bi bi şer. Yanî heta hebûna wê vê dawiyê jî Yanî dixwest wek nû qesedê têkeve nav wan de bi wan wek rengekî hevbeş bî mana wilo qesedê qebûl nekir. Yanî ev pirsgirêk in rastî di vê dawiyê çêbû belkî ev pirsgirêkana jî hişt ku ku bêhtirîn ev grûpên çekdar pêş kevin bi vî şerî. Yanî dibêjim Pirsgirêkên di orta Qesedê û rejîma Sûriyê çêbû di şer de. Baş e, dare rewşa rêya Rotko ku bi F ango M four tên naskirin ew çend kîlometre ketine bin destê çekdaran rije ser bi Tirkiye ve. Belê, belê. Yani ew riya hanê heta anha em ez dikarim bêjim yani hîna neketiye bin destê rejîm wek grûpên çekdar ser Tirkiyê yani tenê êrîşa dikin li ser wê riya hanê ji xwe yani yani kerwanekî Emrîkî jî carê ser wê riya hanê diçû û dihat wek yani ji bo ew riya hanê Vekirî bi ew riya a impor. Ji xwe ev grûpên çekdar yanî bi rastî hewlê didi gost kontrola xwe li ser wê riya hanê bike ji ber ew riyek navnetewî ye dixwaze bes heta anha hîna seytere li ser wê riya hanê nekiriye. Belê. Baş e Dara. Ez dixwazim tu behsa derencamên va şer û pevçûna bikê. Li kî dirê bêhtir derbderî çêdibe, rewş berev çi awayekî be, ew kesê ku derbder bin berê xwe dine ku dê eger hebin û li bajarê Serêkanî û Girê Spî jî eger te tu agahî cem te hebin derbarê binpêkirinên grûpên ser bi Tirkiya ve dikarî kerem bikî. Belê. Bi rastî yanî encamê ku ev grûpên çekdar ji xwe derbasî van gunda bûn vê dawiyê weke Qasimiyê, weke gundê Dawidiyê, Ezîziyê yanî ji xwe talankirina talankirin malên xelkê û xelk jî ji van gunda bi carekê rê derbider bûn êk berê xwe dane Qamişlo, êk berê xwe dane Hesekê. Yanî bi rastî yanî wek dikarim bêjim yanî yanî karekî mirovî yanî wek bêjê himlekî giran li ser van bajarê din wê çêkin. Wek bajarê Hesekê, bajarê Hesekê ku heta anha yanî hîna ava ava xwarinê lê tune bû û hêjmara dibistanê ê derbidera yanî giyan heftê dibistanî. Yanî pirsgirêk ev bû ku gogê yanî yanî wek barê ê van bajara bêhtir giran kirin bi rastî. Û a din yanî êk berê xwe dan em bêjin kampa Waşokanî û li wê derê hêjmarek baş bi cî dibin ji van gundê gundewarê ê bajarê Til Temirê. Baş e, gelek spas ji bo wî nûçeganê me Dara Ebdo ku ji bajarê Hesekê li gel min bû ziberê xwe dime bajarê Dêrkê. Nûçeganê me Ehmed Sofî li gel min e. Ehmed Dembaş rewşa bajarê Dêrkê çi li wê derê heye û bi taybetî ku weke hatiye ragihandin duh rijêma ser çekdarên xwe li wan navçeyan li Dêrkê û Endîwerê belav kirine û bi cî kirine. Belê dem baş. Tişta îro balkêş bi rastî belabûna çekdarên artêşa Sûrî bû ku ji Dêrûna Axê her wiha delavê Kera, Xirabreşka Seyîd, Gerdemî, Hebilhewa heta gundê Endîwerê ev xalên wa hatin belavkirin. Herî niha jî li va gunda mexferê rejîma Sûrî hebûn yê bi navê Esayî Şurta li wa gunda bûn. Tenê li gundê Gerdemiyê berê mexfer nebû niha xalek li gundê Gerdemiyê jî hatiye danîn. Alên rejîma Sûrî li seranserê sînor ji gundê Dêrûna Axê seranserê sînor bigire heta tu bikî gundê Endîwerê alên rejîma Sûrî hatine hildan. Tişta herî balkêş li Dêrikê îro ev bû. Niza dengê nûçeganê me Ehmed Sofî nagihêje min. Ehmed? Belê. Dengê te hate birîn te behsa wê çend girt te got ku alê rejêma Sûriyê ji gundê Dirnaxê heta ku Dêrikê hatine bilindkirin. Eger tu zanyarî nû hebin dikarê berdewam bit gotina xwe de ji ber dengê te hate birîn. Tişta herî balkêş îro li devera Dêrikê ku çekdarên rejîma Sûrî dîsa seranserê sînor hatin belavkirin. Ji gundê Dêrûna Axê her wiha Delavê Kera, Xirabreşka Seyîd, Gerdemî, Hebilhewa, gundê Endîwerê. Ev gund tev gundên sînorî ne navbera Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê wek berî niha me digot serxet û binxet. Ev gundên henê berê jî me digot mexfer, mexferê rejîmê Sûrî li va gunda hebûn. Ji pêv gundê Gerdemiyê, gundê Gerdemiyê berê mexfer nebû niha Xaleka pişkinînê xaleka rejîma Sûrî leşkerê wê li wir hatine belavkirin û li seranserê sînor em karin bêjin ya devera Dêrikê ji Dêrûna Axê heta bigihê gundê Endîwerê alên rejîma Sûrî hatine hildan. Baş e Ehmed. Çekdarên rejîma Sûrî dema ku li ser sinûr belav bûn alê xwe bilind kirin. Li gel çi hatin, alavên leşkerî çi bû re hebûn, xalên bi çi rengî ava kirin yan vegerahine cihê ku berê tê de hebûn li ser sinûr û çi bi xwe re ayîne ji çekan em bêjin da ku eger her êrîşek were kirin dikar bê rûbirû bê yan bi tenê bes çekdar in, bi tenê belav bûne. Yanî diyar e ev belavkirina we belavkirinek sembolî ye, tiştekî remzî ye hatîne belavkirin. Ti hêza çekdarî ku karibin berevaniyê bikin yan ku şer bikin ew bi wan re tune ye. Heta jimara wan jî hindik e. Jimarekî yanî yekcar ne ne ya berevanî ye. Tenê belavbûnekî sembolî ye, remzî ye li cihê xwe yên berê yanî gundê ku berê mexferê rejîma Sûrî lê heyîn Ji bilî gundê Gerdemiyê berê li gundê Gerdemiyê nebû niha li gundê Gerdemiyê jî ew çekdar hatine belavkirin. Ehmed bi hatina bi hatina çekdarên rejêma Sûriyê bo navçeyên sinûrî çi guhartin çêbûwe nava xelkê de çi dengo hatiye belavkirin xelk çi dibêje bi vegera wan bêjin dilxweş e dilê wan rehet bû ku êdî Tirkiye nikare êrîş bike çi di nava xelkê de hatiye belavkirin. Bi rastî ew karvedanên welê xurt yê belavbûna rejîma Sûrî li seranserê sînor di nêv milet de hê diyar nebûne ji ber îro piştî nîro heta yanî endî werê diyar bû hatina çekdarên Sûrî û çekdarên Sûrî ew hêza wa ye ku karibin berevaniyê bikin yan dilê milet jî rehet bikin bi rastî peyda nebûye lê tenê em karin bêjin ya ew hêviyên Kurda yê ku bi xweşiyê ku ew jî karibin hêviyê xwe pêk bînin, daxwazê xwe pêk bînin bi hatina çekdarê rejîma Sûrî ew hêvî dişkin yanî bi rastî. Baş e, gelek spas ji bo nûçegihanê Arkê Ehmed Sofî ku ji bajarê Dêrkê li gel min bû. Serokê Rejêma Sûriyê Beşar Esed got ku li bakurê rojhilatê Sûriyê weke ku ew bi nav dike piraniya xelkên wê Ereb in. Esed di hevpeyvînekê de li gel kanala Rûsya 24 got ku Me mafna rewşenbîrî dane Ermeniyan jî lê me nedane Kurdan ji ber ku hin daxwaziyên Kurdan cudaxwazî bûn. أريد أن أفصل قليلا لأن داعش أتت بإرادة أمريكية وقامت بنشاطاتها بغطاء أمريكي وحتى في كثير من الحالات لدينا قناعة ولدينا معلومات بأن أمريكا كانت تحرك مباشرة داعش كأداة عسكرية لضرب الجيش السوري ولتشتيت القوى العسكرية التي تقاتل الإرهاب وبمقدمتها سوريا. بالنسبة للحديث عن القوات الكردية لكي نصحح المفاهيم هناك سوء استخدام لهذا المصطلح وأيضا هو تسويق غربي لكي يعطي صورة بأن القوات الموجودة هي قوات كردية وبأن هذه المنطقة هي منطقة كردية. أولا أريد أن أوضح بأن هذه المنطقة في الشمال والشمال الشرقي من سوريا هي منطقة في أغلبيتها عربية، أكثر من 70% من سكانها ومن العرب وليس العكس. وحتى القوات المجموعات التي تقاتل هناك هي خليط من الأكراد وغيرهم، ولكن الأمريكي قام بدعم المجموعات الكردية وجعل القيادة لها لكي يعطي صورة بأن هذه المنطقة كردية ولكي يخلق صراع كردي مع المجموعات الأخرى في سوريا. أما التواصل فهو مستمر لم ينقطع خلال الحرب، بالرغم من معرفتنا بأن بعض هذه المجموعات هي تتعامل مع الأمريكي وهي تقاد من قبل الأمريكي، سلاحها من قبل الأمريكي، تمويلها من قبل الأمريكي، تصريحاتها يكتبها الأمريكي. هذا لا يعني بأن الأكراد هم ليسوا وطنيين، وأكد بأن معظم الأكراد وطنيون يقفون مع دولتهم ومع الشعب السوري كأي شريحة أخرى، ولكن هذه المجموعات البعض منها أكراد والبعض منها عرب وربما آخرين تعمل بأمرة الأمريكيين. هذه المجموعات التي نتحاور معها بشكل مستمر، والآن هناك حوار بعد عودة الجيش السوري من أجل إقناعهم بأن الاستقرار يحصل عندما نلتزم كلنا بالدستور السوري، لأن هذا الدستور يعبر عن الشعب، والجيش العربي السوري عندما يعود ومعه المؤسسات السورية مؤسسات الدولة فهي تعبر أيضا عن الدستور وعن الشعب السوري. حصل تقدم مؤخرا بعد الغزو التركي بهذا الاتجاه، روسيا تلعب دورا هاما في هذا الموضوع بنفس أو مبني على نفس الأسس التي ذكرتها أنا الآن. الأمور تتقدم أحيانا، تتراجع أحيانا لأسباب مختلفة. جزء من هذه الأسباب هو الضغط الأمريكي على المجموعات المسلحة في سوريا لكي لا تستجيب للدولة السورية، وهذا متوقع. لكن نحن الآن أكثر تفاؤلا بأن الأمور تسير بهذا الاتجاه، لأنه بعد 9 سنوات حرب أعتقد بأن معظم الناس فهموا بأن التوحد مع الدولة بغض النظر عن الخلافات السياسية، إذا كان لديك خلافات مع الحكومة أو مع الحزب الحاكم هذا موضوع آخر، ولكن الدولة في كل العالم هي التي تحتضن الجميع. أعتقد بأننا نسير بهذا الاتجاه. موضوع المشاكل مع جزء من الأكراد، وأكد مرة أخرى معظم الأكراد موجودين في سوريا منذ عقود ولا يوجد مشاكل. هناك مجموعات متطرفة، متطرفة بالمعنى السياسي، هي التي تطرح طروحات أقرب إلى الانفصال، البعض منها يتعلق بالفيدرالية والحكم الذاتي المرتبط بالأكراد. كما قلت أنا قبل قليل هذه المنطقة عربية، فإذا كان هناك من يريد أن يتحدث عن الفيدرالية فهم العرب لأنهم هم الأغلبية. هذا كلام بديهي في مثل هذه الحالة. يختلف الوضع عن شمال العراق ويختلف عن جنوب شرق تركيا، لا يوجد أغلبية كردية في هذه المنطقة. أما بالنسبة للحقوق الثقافية وغيرها فأنا دائما أعطي مثال الأرمن، لأنهم آخر مجموعة أتت إلى سوريا منذ حوالي 100 عام، ويعيشون لديهم مدارس ولديهم كنائس ولديهم حقوق ثقافية كاملة. فلماذا نحن نعطي الحقوق الثقافية لشريحة ولا نعطي الحقوق الثقافية لشريحة أخرى؟ لسبب بسيط، لأن هذه المجموعة التي تتحدث هي طرحت. طروحات انفصالية، ونحن لن نوافق لا اليوم ولا غدا، لا كدولة ولا كشعب، على أي طرح انفصالي. هذه المشكلة. بعض المجموعات، نفس هذه المجموعات التي تدعمها أمريكا اليوم، تتحدث على أن الوضع تغير بعد الحرب. طبعا الوضع يتغير، هذا طبيعي، أي حرب تغير كثير بالمجتمع، ولكن الحرب لا تعني تقسيم البلد، ولا تعني الذهاب باتجاه الانفصال، لا تعني الذهاب باتجاه هەروەها سەرۆکê ڕژێما سووری بەشار ئەلئەسەد گوت ku Qesedê bi temamî te 30 kîlometreyan venekişiyaye û Qesedê biha nede Tirkiyê heta ku derbas bû. لابد من تطبيق الاتفاق الروسي التركي فيما يخص انسحاب هذه المجموعات المسلحة، كما قلت هي مزيج بين الأكراد والعرب، ولكن قياداتها كردية. لابد من انسحابها لأنها أعطت الذريعة للتركي لكي يبدأ بتنفيذ المخطط الذي يحلم به منذ بدايات الحرب، فلا بد من انسحابها لمسافة 30 كيلومتر. الآن التطبيق، هم أعلنوا بأنهم سيطبقوا، طبق هذا الكلام في بعض المناطق، ولكن لم يطبق بشكل كامل. هذا متوقع، هذا النوع من الإجراءات لا يحصل فجأة ولا يحصل بسرعة، وليس بالضرورة أن يكون هناك سيطرة مركزية على كل المجموعات التي تقاتل في منطقة ما. أنت تعرف بأن الميليشيات تقاتل أحيانا بشكل فوضوي وتأخذ قراراتها بشكل فوضوي، فلذلك يطبق شيء في مكان ولا يطبق في مكان آخر. هناك تعاون الآن بيننا وبين روسيا من أجل تطبيق هذا الاتفاق بشكل كامل. بعد أن يطبق لابد من أن نقول للأتراك هيا ابدأوا بالانسحاب. بالنسبة لانضمام هذه المجموعات إلى الجيش العربي السوري، نحن منذ بداية المصالحات في عام 2013 صرنا بمبدأ بأن كل من يسلم سلاحه يحصل على عفو كامل ويصبح مواطن كأي مواطن، يمكن له أن ينضم إلى الجيش العربي السوري. وهذا الشيء حصل في أماكن كثيرة، البعض من الذين كانوا يقاتلون مع الإرهابيين انضموا للجيش العربي السوري وقاتلوا، والبعض منهم استشهد في صفوف الجيش العربي السوري. بعد الاتفاق الروسي التركي أعلنا بشكل رسمي، أعلنت وزارة Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn pêşhatên a Rojavayê Kurdistanê de berê xwe dime cem birêz Fuad Elîko endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye. Birêz Fuad Dembaş, ez ê ji berdewambûna şer û pevçûnan li Til Temirê dest pê bikim. Wekû ku hatiye ragihandin agirbesta rawestandina şer hatiye îmzekirin û nabe şer û pevçûn çêbê bi serperiştiya Rûsya ku rêkeftina Sûçî di vê derbarê de heye. Lê li ser erdê di demê ku Erdogan li Amerîka û Putîn li Berazîle rêkeftin hatiye cîbicîkirin weke ku tê gotin. Lê şer û pevçûn berdewam e li ser erdê û çekdarên ser bi Tirkiye ve berev bajarê Til Temrê ve jî tên. Ev çi şirove jê re tê kirin dema ku Rêkeftin li aliyekî bi cî bû ku tê ragihandin û li ser erdê jî şer heye. Baş serçava ye min silav û rêz ji te re dikim hêja be. Gelek spas. Di baweriya min de yanî heta aniha yanî gelek cî mane hîna şer tê de ranewestiyayî yanî li gor peymanê heta aniha em nizanin Yanî belkî Qesedê vêya zanibe û gelo Til Temir di nav wê xetê de ye ya na. Li gor melûmatê me Til Temir dûrî xeta 32 kîlometre ye û gelek nerin Til Temir lê herêma din xuya ye wê herin. Yanî mesahetek Qonaxak ji xwe re tîfaq bûne Amerîka û Tirkî ser dirêjbûna sînor 120 kîlometr, kwîrbûn 32 kîlometr. Zêdeyî vê ya nabe. Gelo ev herêma tê di şer çêdibe di qonaxa peymana Tirkî û Amerîka de ye yan na? Ev heta anha ji me ve ne zelal e. Yanî 120 kîlometr di sînor de ji Til Ebyadê ji Girê Spî dest pê dike ji kî de, ji kîja nuqtê û wê heya kîja nuqtê. Yanî ev şerê çêdibe heta anha yanî tevî wek te got hinek gund tevî rejîm jî hatê hela esas piştî 120 kîlometra. Ew ê îca Rûs û rejîm wî sînorî biparêzin. Rejîm hat wan gunda lê mixabin hinek şer kirin û hinek hêsîr hatin girtin. Dor ew hêsîrê wan Tirka teslîmî Rûsya kir û şer nesekinî berdewam bû. Fe ev xelaya heta îro ji bo çi şer berdewam e? Divê bersêvek Amerîkî hebe, bersêvek Qesedê hebe, gelo ev herêmaya di hundirê bazarê de bû ya derveyî bazara Tirkî û Amerîka bû? Ev divê bê şirovekirin ji qîbel kesê li ser vê peymanê îmze kirine. Ya divê Amerîkî bêjin ya Qesed bêjin ya Rûs bêjin. Em nizanin yanî heya kîja derecê ev herêm derveyî wê peymanê yî ya di hundirê wê peymanê de yî. Baş e birêz Fuad. Ez ê biçime aliyê Kobanê weke ku destpêka behsa navça aram dihate kirin û rêkeftina Amerîkî Tirkî digot sê qonax in qonaxa yekê ji Serêkaniyê heta Girê Spî, qonaxa duê ji Girê Spî heta Kobanê û qonaxa sêyê jî ji Serêkaniyê heta Dêrikê. Niha Amerîka hêzên xwe ji Kobanê vekişandine û Wezîrê Berevaniya Amerîka jî dibêje dema hefteyekê demê vekişin bi taybetî ji bingeha Sirîn. Ew bingeh niha hêzên Rûsî çûne wê derê. Bi vekişana hêzên Amerîkî ji Kobanê em karin bêjin qonaxa duê jî ji navçeya Aram wê bikeve warê cêbicêkirin de û Tirkiye wê derbasî Kobanê jî bibe. Yanî tu pirsna dike pirsnî di hundirê wan peymana de ne. Ew xalana veşirtîne ji me. Yanî li gor me re fehm dike ev tiştê ge Emerîka û Tirkî li ser li hev kiriye weke merşekê yê 120 kîlometr heya 32 yê. Jê pê ve herêma din gerek Rûs biparêzin. Fe ev rewşa ge tu anha qal dike rewşa Kobaniyê Menbicê gerek tê fehmkirin ke ino ew ê di hundirê peymana Rûsa û Tirka de be. Ev rengê van xaçana heta anha nehatî zelalkirin di hundirê wan peymana de. Ji ber vê yekê jî li gor em dizanin yanî melûmatê me ke Tirk îro derbasî tu derê din nema dibin. Lê ew ê dextê li Rûsa bikin ku wê peymana xwe bi cî bînin. Yanî Qesedê divê 30 kîlometr here, 10 kîlometr ew ê Rûs û Tirkiye ew ê biparêzin û lê selehê giran piştî 10 kîlometre heya 30 kîlometr divê Qesedê derkeve. Xalek din jî mayî hîna ciyê na yanî tariyê yî ne zelal e. Qesedê dibêje di peymanê de em ê bimînin di hundirê bajar re du îdareyê bimîn di destê me de. Tirkî divê ne, bazar divê giş derkevin. Ev jî heta anha ne zelal e û ji ber vê yekê jî yanî hîna gelek tişt bi hacetê demêne ge heta ev meselana bêtir zelal bibin û ew tiştê ge gihaştine hevdu yanî xerîte di nabêna wan de hene divê ji xelkê re bê xuyakirin. Ez dibêjim şerê nû nema çêdibe. Baş e. Ew êma Til Temir wan, gundê Til Temir wan ew ê tefahumek Rûsî Tirkî çêbibe ya Amerîkî Tirkî çêbibe lê herêmê din ew ê bimîne, ew ê bixwazin Tirkiyê dextê Rûsa bike wek peymanê bimeşe, Tirkiyê dextê li Amerîka bike wek peymanê. Amerîka divê me tiştê xwe giş pêk aniyê, qesedê nemayî di 32 kîlometra de, heta anha ev bi nisbet Rûsa û Tirkî hîna pêk nehatiye. Baş e birêz Fuad, heger te dawîn hevdîtina Serokê Rijêma Sûriye li gel kanala kanaleke Rûsî dibêje ku Bakurê Rojhilatê Sûriyê ku mebesta wî Rojavayê Kurdistanê ye 70% Ereb in. Nayê wateyê ku doza Kurdî êdî danpêdanê bi yekcarî nayê kirin ji destpê ji rijêma Esed dest pê hate kirin û doza Kurdî roj bi roj li gel vê rewşê tê jinavbirin. Mixabin yanî ew îro vî tiştî dibêje li ser rewşa anhayî Kurda. Lê nizane bi zêdeyî di vê herêma de, herêma Cizîrê de yanî bi kêmanî 700, 800 hezar Kurd, eger ez nebêm milyonek bi çola ketine. Yanî 300 hezar tenê li Kurdistana Iraqê de, li Tirkî belkî ew jî dora 200 hezarî hene, li Ewropa hû zanin bê çiqas çûyê. Mixabin û rabû. PYD jî çû îhsaîyak çêkir di wê rewşa zehmet de miletê me li derve çû rabû îhsaîyak çêkir. Ev îhsaî xistin destê rejîmê û xelkê heta dîmistora jî got Kurd serê 5% in. Di meseleyê van gotinana de yanî her yek dixwaze berxwedanê di ber nerînê xwe de bike. Yanî eger em wê herêma 32 kîlometra ge em lê binerin ew herêm tu karibê serê 70%-80% Kurd in. Lê tu quble dihere her tu quble dihere Kurd kêm dibin û Ereb bêtir dibin. Te tiştekî heta aniha cografiya hatî avakirin wek em bêjin muhafaza Hesekê bi eyn îtîbar nehatî girtin bi wek herêmek Kurd ji ber ge heta Mergeda û Şedadê xistin nav. Lê wexta ge tê bîra me me dod û duda di me xwest Qamişlî bin muhafazat û ew muhafaze dest pê bibe ji Serê Kaniyê heya Dêrikê wek û bi kwîrbûna 50 kîlometr ew 45 kîlometr wê çaxê di hundirê berleman de hat qebûlkirin wek tewsiyakê çû cem hikûmetê. Wexta çû cem hikûmetê li ser sekinî guveya nabe. Û xelfiya ge nabe ge ev herêma çê bibe ev muhafaze, ev muhafaze dibe piraniya herî giring a Kurdayê û bi tarî ew ê ew terkîbe bê guhertin û evaya ne ji mesleha me yê. Divê kesê Ereb heta 100 kîlometr qubleyê Hesekê di nav vî sînorî de bin ji bo gemkar bin. Tevî wî hawî jî yanî Kurd ne kêmî serê 60% bûn di hundirê muhafaza çarçewa muhafaza Hesekê de. Lê mixabin piştî 2012 û ev hicra çêbû û qanûna tecnîd îcbarî û a medresa û dextagê çêbû li kewadirê ENKSê û li cemawerê wê bi çola ketin yanî û eşkerî gotin yanî tê bîra we wê çaxê Ciwan Brahîm di bin konê taziyê digo ê neeciban qanûna me bera bar ki yanî we ila em ê bitebiqînin bi darê zorê. Ev ket xidmeta yanî ev penaberiya xelkê me ê Cizîrê bi temamî PYD ber di mesûl e. Hela em bêjin ê Kobaniyê 2014 de DAIŞ hat tu mecal nema. Lê ko lê Cizîrê û Efrînê berî derbasbûna dadikiriya Tirkî ji Efrînê re berî wê Efrîn zêdeyî 300,000 Kurd jê derketibû û zêdeyî 300,000 Ereb jî ji Helebê wan hatibûn Efrînê. Gerek ev kar nebaya, yanî miletê xwe tek çola nexista, gerek tu îhsaiyat çê nebûbaya. Îro heqê Beşar Esed heye dibêje wela em Ereb piranîn Cizîrê de. Beynema gundê Mexmûrîna Cizîrê de 41 gundê yekî Ereb jê derneket. Heta nebe sûlo ew kirin hevalbendê xwe û xwedî kirin xwedî çek û xwedî mihaş û got gundê xwe bimînin û em ê li we miqate bin. Yanî divê me re heqîqetê gişî bêje bê çi bi serê miletê me hatî yanî cuzekî mezin sebeb siyaseta PKK'yî yanî di vî warî de. Taban wexta ger bên PKK ji ber ew xwedî biryar bûn li ser qerara PYD'ê. Baş e birêz Fuad. Ev hemû gotin dixwazim tu vê jî bidê xuyakirin. Çima tirsî di vir de niha heye? Em karin bêjin doz berev nemanê diçe? Na, bil'ekis yanî qediya Kurdî nema mayî destê Bişar Esed de û nema mayî destê her çar dewletê dorê jî de. Pirsgirêka Kurdî bûye rewşek dewletî yanî kesekê qebûl nekir ser pirsgirêka Kurdî re derbas bibe. Wexta ge herêmek azad çê bibe ya Sûriyek li hevkirin çê bibe û distûrek çê bibe bêguman ew ê pirsgirêka Kurdî tê de çareser bibe. La yumkin welatek bibe demokratî û pirsgirêka Kurdî di bin çavgirtiyê de be. Ev çê nabe. Lê tê xwestin yanî di rewşa îro de em ketine warê distûrî. Yanî di nabêna em hebin û em yek bin û mewqifê me yek be di nabêna em di vê halî de bin. Wexta em di vî halî de bin bêguman ew ê dîsa mafê Kurda hebe bes ew ê gelekî kêm be wexta ge mewqifê me yek baya. Îro ev a îro tê xwestin gi berî têkevin. Hûrgiliya naveroka destûrê, qediya kurdî bi şûn de nakeve wê hey pêş diket. Lê di navêna em bêjin serê sedî em ê 60 hefteyî ji mafê xwe pêk bînin, di navêna serê 30% heya 40 pêk bê. Di vir de tiştê tê xwestin ge îro lêvegerek çê bibe ji PYD'ê re û wek wan jî doza nêzîkbûnê dikin, ez dibînim eger karibin xwe ji nav lepê PKK'ê derxin û fi'len wek Kurd bifikirin û vegerin tevgera Kurdî, ew ê wê çaxê merê karibe bi dextek mezin bike. Îro du baskê tevgera Kurdî hene. Baskekî siyasî Encûmena Niştimanî Kurdî yê rolek baş lîstiyê di warê siyasî yî dewlî de, lê mixabin li ser erdê giraniya xwe giraniya wê tune yî. Nav milet de giranî heye bes qesda me tu tiştekî wê li ser erdê tune hinekî din hene PYD heye li ser erdê û esker destê wê de yî û sîlah destê wê de yî ew jî bazarek baş vedike. Fe ev di vir de mere hevdû temam dike wexta gi îro em karibin van pirsgirêkê xwe di bi temametî em karibin çareser bikin di çi warê siyasî de bid, ê eskerî de bid, ê îdarî de bi, merê karibe ji xelkê re bêje em dengek in, li hundir jî em dengek in, li derve jî em dengek in. Li ser erdê em hene û qewetek jî destê me heye. Lê heta îro em bi hêvî ne ev gavê tên avêtin pêş diherin. Lê heta anha ew hîna tiştek pêş tiştek çênebûye gi me re karibe bigihêj xelkê re wilo bêj. Baş e birêz Fuad. Serokê Rejîma Sûriyê di hevdîtina xwe de got ku Kurd li aliyê Rojavayê Kurdistanê her çend danpêdan jî bi weke Kurdistan nekir, daxwaza enfisaliyetê dikin, serbixweyiyê dikin, hikûmzatî. Li hember de ku PYD ser erdê weke te got, berdewam PYD pabendiya xwe bi yekparçeyî û yekserweriya xaka Sûriyê dike û dibêje em di xizmet de ne, em nahêlin ku Sûriye were parçekirin. Di vir de tometa serokê rejêmê bo kî tê arastekirin? Mebesta wî gelo rast e PYD ye ku PYD li hember de dibêje em li ger yekparçeyiya xaka Sûriyê ne. Na, ev gotinek tu bingeh jêr tune yî. Ev lawkê medresa Be'th e. Medresa Be'th li cem wan pirsgirêka kurdî bi hîç tune yî yanî û erd tune yî. Li cem wan erdê ereba wek di distûra Be'th de hatiye ji ji Muhît el Atlasiyê heya çayê piştekewê li cem Îranê ye. Ev di distûra Be'th de hatiye yanî Kurdistana Iraqê jî li cem wan tune ye. Ev giş îtîbar dike erdê ereba û divê kesê li ser bijî, ev tarîfa wan ji erebîye re ji urûbe re kesê li ser bijî ereb e. Yanî siyaseta wan a hilandina mileta di hundirê xwe de. Ew hîna di di wî warî de diaxive. Yanî di kîja welatî de di xelk difesirînin û hukimdatî perçebûne ya federalî perçebûne. Tune ye. Illa ew di xeyala xwe de vî tiştî difesirîne. Serê 70% ji miletê alemê ser nîzama federalî jiyana xwe dikin. Di hundirê federaliyata de hukimdatî hene. Yanî ev xebaek siyasî ye mere kari bêje gi vî mentiqê hîna diştexile. Gerek derbas be ji vê ya derkeve. Dê miletek heye li ser xaka xwe ye. Ev milet xwedî dîrok e li ser vê xakê. Divê xweşkayî îde nerînek nuh biguhere, nemîne hîna nerîna bi 47 wexta Hizba Be'th çêbûyî. Xwe bimîne di vê nerînê de ew bi xwe nema tiştek destî wê heye û nikare tiştekî jî vê nerîna xwe pêk bîne. Em bêjin nebêjin pirsgirêka Sûrî ketî nav bûyî pirsgirêkek cîhanî a dewlî. Îro biryar di destê Amerîka de ye, di Rûsya de ye, Ewropa de ye, Tirkî de ye, Siûdiyê de ye. Ew ne li ber tiştî Îran e, ew ne li ber tiştî yanî mixabin em bêjin yanî ne muarade mayê qerara wê destê wê de û ne rejîm qerarê wê destê wê de mayê û ji ber vê yekê jî Baş e. xwe mucerred gotinê televîzyona dibêje tu qîmet ji gotinî wî re tune yê di di ne ne di warê destûrî de jî. Baş e birêz Fuad, zê ême ser aliyê kurdî hinekî ronahî bixwime ser rewşa aliyên kurdî de. Tevî vê rewşa aloz û pêşveçûn û ji hemû aliyekî ve xaka Kurdistanê tê dagîrkirin û kontrolkirin. Behsa nêzîkbûnê navbera aliyên Kurdî de beriya demekê hat ku Serokatiya ENKS'ê sê endamê wê li gel Mezlûm Kobanê li ser vexwendina Mezlûm civiyan behsa nêzîkbûnekê kirin ku ji hev nêzîk bin her du alî. Bi nerîna te Mezlûm Ebdê di vê vexwendina xwe de cidî ye ku nêzîkbûn navbera PYD navbera ENKS'ê û QSD de çê bê gelo aliyekî leşkerî û aliyê dî siyasî jî wê bi çi rengî karibin ji hev nêzîk bin û nêzîkbûnê dirust bikin? Yanî Encûmena Niştimanî Kurdî ji roja roj de ev armanca wê yê yekbûna tevgera Kurdî û ji ber vê yekbûnê jî sê peyman bi PYD'ê re îmze kirin û di wan peymana de giş jî wek dibê ji salihê PYD'ê re dihat. Yanî 15 hizb bûn, milet giş pê re bû û got divê bera nêvî bi nêvî be di bin dexta Îqlîm du hat qebûlkirin. Encûmena Niştimanî Kurdî xwe ev ev wek simbolek li cem wê yekbûna herekê dê ji ber nerînek îstratîcî dinere, ne nerînek berjewendiya hêzekê ya berjewendiya şepêlekê. Ji ber vê yekê jî wexta Mezlûm Ebdê ev gotinana gotin, encûmenê got em amade ne em rûnên û rûniştin. Çêbû û li encûmenê gudarî kirin, me jî li wan gudarî kir. Em bi hêvî ne ev gotin ne ne wek dibê a a a demkî be, şixulê mehekê bû û derbas be. Bi hêvî ne ev gotin netîca vegerekê ye. Tiştê çêbû di Efrînê de, tiştê çêbû di Girê Spî de, tiştê çêbû di Serê Kaniyê de, tiştê ge anha wek me şirove kir hîna tiştekî zelal tune ye wê çi mesîrê Kobaniyê be, Wê çime mesîrê herêmê din bê, eger lê vegerek bi vî rengî bê, di baweriya min de ew ê bi ser keve. Lê ji armanjê demkî bê, ketî ketine wed'ekî bi hacetê nerînek siyasî nigem nêzîkî hevdû bibin, ev têrê nakê wê. Encûmenê bi zelalî sê çar tiştê giring gotin. Yanî yek jê a herî giring divê pkk destê xwe ji nav me derxê. Pkk partiyek kurdê tirkî divê xwe qaneh bike partiya kurdê tirkî ye. Li wê dera ew û tirka li hevdû dikin şer dikin ne problema me ye. Ema ê me ne ji berjewendiya miletê sûrî ye û kurdî ye li pkk şerê xwe bi tirka re daxê herêma me. Di wê dera ya 250,000 kîlometr murebbe Kurd Herêma Kurdistanê heye, 30 milyon ji 25 milyona heya 30 milyon Kurd heye. Hinekî bela xwe ji me veke, di baweriya me de em ê karibin em û PYD'ê çî bikin. Ji ber vê yekê vaya gelekî giring e di PYD'ê vê lê vegerê çêke. Gi bimîne qerar li Qendîl em ê nikaribin bigihên hevdû. Ya di da em dixwazin ew gihiştin Hemî tiştê me zelal bibe. Em ne di cîkî bigihên hevdû û di cîkî di jî hîna ciyê nakûkiya be. Bervîhayî me got, em amade ne ge em di warê siyasî de li hevkirinê bikin, di warê eskerî de divê pêşmerge na bi zarokê me li derve bin, divê pêşmerge vegerin aliyak bê dîtin çawa em û wan karibin di warê leşkerî de Berxwedanê li ber miletê xwe bikin û parastina herêma xwe bikin. Dibê di warê îdarî de îdarak nû bê lê vegerek lê çêbibe, bi mejûkî nû, bi demek nû bi em û herê xelkê mentîqê çi ereb be çi fille be. Ev tiştana me giş danîn ber wan. Em bi hêvî ne ew jî vê lê vegerek wa cedî ji xwe re çêkin û li ser van tiştana bisekinin û em karibin bigihêne bi dû. Xeyrî vê ya wê tu lihevkirin çênebe, sê peyman Gelek tecrûba ke gelekî zengîn e ji me re ge heta em tecrûba a çarayî a ge wek divê faşil dûbare bikin. Gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku li gel min bûyî. Belê temaşevanê jev vîya em gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewar be.